Karlitang Longsing Timung Chikimo Amen Pen Jengkha Pathu Aklamalong Inter Club Football League ke Pathu Pangcheng Pon Piniar koini phai sirkep ani nijang karbeng long along jengkha awar along ta aning kanwang ason thak thak si pining le thot setame Karlitang Longsing Timung Chikimo Amen Pen Inter Club Football League ke Pathu ka Pangcheng Pon Karlitang Longsing Timung aphan chomrong me ke padodun long verji aphan arnam angno hirjume hangpilo lapen Karlitang Longsing Timung asopo Joyram Timung Pen Karlitang Longsing Timung akai alamo than pajirmi pon Nijang karbeng long kasa chunbang Sonjoy Kro aredeng pensi bangso football ke pathu ingpupi pon pini kapathu kacepate pon cheng lake Longterang Memorial Club FC lapen Batplang FC atum angbongsi pathu pon Longterang Memorial Club FC atum kethek muchot ajok gol ke thom thapen Batplang FC aphan paren pon Laposon football ke pathu hin lapan josi kapaprang dun thujia phan arta krege thom lapen kret roksia asomar atum aphan bor ipi pon ji lapen akang tui mate arta ke mate senior player atum aphan posatame athak ke pon ji aphan bor ipi pon bomji puta West Karbeng long kasa chun bang Sonjoy Kro pen than pachini tekan Pini kapathu ke cheng along alhisar po aman pen West Karbeng long kasa achun bang Sonjoy Kro ex VDC chairman Kopli Khon Singh terang Hamren VDC chairman Sar Singh Phangchu Hamren BJP Mondol Maipu Biren Tiso Rat Sai Klem Bangpu Thon Singh Tiso West Karbeng long kapta chun bang Mohon Singh Kro Jengkha Bazar Committee Maipu Joyram Timung lapen Ongdum Manpeng Kidotum Chetongdun Jengkha Pen Chesong Timung report Karbidele News